Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. 2 şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunu bebe yünlü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Dediğim gibi ilmek sayımız 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Burada şu anda 21 ilmek var. Anlatım esnasında lastik uygulamayacağım. Şöyle 1-2 sıra haroşa örüp ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ama bu modelin alt kısmına yakışan lastik bence bir ters bir düz. Ben şimdi şöyle 1-2 sıra haroşa örüp ön yüzden modeli kuracağım. Ve kenar ilmeği. Evet, ben şöyle bir sıra daha haroşamı örüp geliyorum. Evet, modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1 2 3 ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği ipim arkadayken örmeden şişimi aldım, sağ şişime. Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeği, yani 4. ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek düz, 1 ilmek örmeden al. 3 ilmek düz, 1 ilmek örmeden al. Yine 1 2 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de burada düz olarak örüyorum. Ön yüzden modeli kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Yani örmediğimiz ilmekleri de ters olarak örüyoruz arka yüzde. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm arka yüzde olduğum için. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 1 2 3 ilmek düz örüyorum. Yine aynı işlem, az önce örmediğim ilmeği yine örmeden alıyorum. Tekrar 3 ilmek düz örüyorum. İlmeğimi örmeden aldım, 4. ilmeğimi. Yine 3 ilmek düz ördüm. Sıradakini örmeden aldım. 3 ilmek düz. Sıradakini örmeden aldım. 3 ilmek düz. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Dediğim gibi arka yüzde herhangi bir işlem yok. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelin 4. sırasındayım bu arada. Evet, devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Yine bu ilmeği örmeden alıyorum. 5. sırada yine aynı işlemi yapıyoruz. 1 ilmek örmeden al. 3 ilmek düz ör. Örmeden aldım. 3 ilmek düz ördüm. Örmeden aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Modelimin 6. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri ters örüyorum. Evet, kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve 7. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu örmediğim ilmeği yine örmeden alıyorum. Yani ön yüzde örmüyorduk bu ilmeği. Pardon, bunu şöyle ipi benden yana alarak yine 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmeği örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. İpi benden yana alarak 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Bu sırada da yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve 9. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak yine 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bu ilmeği yine örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bir ilmek örmeden alıyorum. Modelimin 9. sırasındayım. Model 10 sırada bir kendini tekrar ediyor. Düz ya da ters örgü örmeyi biliyorsanız eğer bu modeli de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapım aşaması oldukça kolay. Model lastik üzerinde daha güzel anlaşılıyor. Burada şu anda çok anlaşılmıyor olabilir ama şöyle son sırasını da birlikte örelim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde büyük bir parçada denedim. Şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, model ortaya çıktı dediğim gibi. Bundan sonra tekrar model kurulacak. Burada yaptığımız gibi 3 düz 1 ilmek örmeden alacağız ve ikinci modeli kuracağız. Dediğim gibi daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Dediğim gibi lastik üzerinde daha şık duruyor model ve bence bu modele bir düz bir ters tekstil tipi lastik daha iyi gidiyor.
Yine dilerseniz haroşe de geçebilirsiniz alt kısmına. Çünkü içinde haroşe var modelin. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine bere yapımında kullanabilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.